Era una especie de adaptación que hice yo sobre la pieza popular que recogieron tanta gente, ¿no? Como Joaquín Díaz, sin ir más lejos, el más conocido, pero bueno, muchísima gente ha hecho versiones de La Serrana del Ebre. Yo hice una versión un poco sui generis, a ver qué os parece. Perdona que me voy a meter un poquito de... ¿Quieres? Ah, eso te iba a decir. En la alta Extremadura, por las sierras de la Vera, se pasea una serrana, bien calada su montera. Ha encontrado un pastorcillo que jugaba a la rayuela. Pastorcillo, pastorcillo, hacen bien hoy tus ovejas. Si es que pacen o no pacen, qué cuidado tiene ella, que engañado lo ha cogido y agarrado se lo lleva. Pero no por un camino y tampoco por veredas, que lo lleva por un monte más espeso que la selva. Al llegar a un cerro alto toparonse con la cueva, y al entrar vi el pastorcillo, ni huesos y calaveras, cuyos son aquestos huesos, por ende estas calaveras, de varones que he matado por estos valles y sierras. Como contigo he de hacer cuando mi voluntad sea. Se pusieron a cenar y la serrana dijera: pastorcillo, pastorcillo, ¿sabes tocar la vihuela? Que no he de saber tocar, y un rabel que se me diera, y en vez de quedar dormido se quedó dormida ella. Y mirándola el pastor se echó de la puerta fuera. Ya despierta la serrana, daba brincos con gacela y le aullaba: pastorcillo, que la montera te deja. En mi pueblo hay mucho paño para hacerme otra más nueva. Pastorcillo, pastorcillo, que te dejas una oveja, aunque 20 me dejara, por ellas no volviera. Que vos sois un bicharraco, cual 100 víboras que hubiera. Una piedra en una honda que pesaba libra y media, a buscar al pastorcillo, que una encina lo escondiera. La serrana, que era hija de un pastor y de una yegua, sembró de miedo la tierra, porque un noble la ofendiera.